Yabantase hlalani phansi yowethu makudanyaze fast futhi sikule chapter kaloku module. Why ndisithi chapter? Sikule module sikuyo kaloku kaKelvovo noNkwalenkosi. So ke ngoku uNkwalenkosi uthi uKelvovo nanko ke sana after ke ngoku uNkwalenkosi ehambile waya pha emaplangeni wathi ayilona ndizamsa kubantu bomthetho because kaloku sana i-defamation kwathi uKelvovo nyamazi mos akakwazi uthula. Yamazi boza uKelvovo akakwazi uthula at this point. Watsho ngesusu sakhe esikhulu wathi into yokubana ya mna ndinemali, I'm a wealthy man. Yabo, if ever abantu bafuna undisuwisha mabatsho babafuna malini ndizobabhala 0 ndimnike. Uthi uNkwalenkosi yendoda, this is not about money. This is not about money. Ndikutitsha laa nto kuthiwa yimbeko. Ndikutitsha laa nto kuthiwa yimbeko. Ungahambi uthetha into nje ngabantu. Kutsho uNkwalenkosi bantasa, utsho mna uthi ungahambi upepereza ngomlomo uyindoda. Ndikutitsha nje imbeko. Funa imali yakho. Bhala wena 0 bakho ndizahamba ndibase orphanage. Ndiyaphangela mna emapoliseni neemali zam okwam. Neemali zam zondiqhayisela ngemali. Cimba imali yakho izawuthe. Yenina akutsho mna. Yenina nizasuke nicimba kutsho mna. Akutsho mna kutsho uNkwalenkosi ithi akanaxesha la mali yena. uKelvovo ngelo xesha isusu sibheke phaa uthi tshoni nifuna malini. Engabe niyonimisa emaplangeni. Tshoni nifuna malini ndiyibhalele check. Yenina kusezawushuba kule chapter sikuyo. Andiyazi why ndisithi i-chapter because yi-module. Iya ngapha. Akho lapha kule nto sikuyo. Iya ngapha le module. Kusezawushuba kule module sikuyo bantase because uKelvovo akafuna uthula. uNkwalenkosi nyamazi ke indoda iqonda ngqo. Sisengxakini. Sisengxakini but mna I'm here for it.